class. Gyrraedd goleadig a dawn nos o ddig, his fingers a ddiwedd y daith. Edgar yn ffyn, yn sylwi ar bob dim. Edgar yn y ffenest, magicians rhwng ffordd am bryn. A mae Edgar yn y ffenest yn sylwi ar bob dim. A mae Edgar yn y ffenest, magicians rhwng ffordd am bryn. Coesau yn ei bongo, gyrru i lawr ffordd blas. Pasio coeting, hendi jogi tîm, manon, wel partis ffordd blas. Pawb i siad y bwthyn, pawb yn cyrraedd wedyn, ili i ffordd blas. I fynd o ambell waith, i cerdded y daith, o ring i fyny at y blas. Diolch yn fawr, mae'n eich chi mewn 5 munud.